namin limbong. Las mga radiwe, hamok katulak. Tamay ka, tamay ka. Tama hodo. Ya mura jadi ulah-ulah nabi tulang nabi limbong. Dosro amuna makorasi hamin yang maralaman berubah. Disompa ko. nami. Hula-hula nami di Jolon, Raja Bolon. Disompa na tulak. Jok-jok. Ya muna malo nami ang mga raja mga. Asa martua jalan malas doa hamin bonan ya suhutun marite pasu-pasu di bata. Inong marujungolu sa ina siya tongan di Bagason. Naik patupaw namin maparadaton parsari batubaon pasangap punaraja ng katutur sa lukna. Ala niya mang asa horas sa mga di na maralaman inang namyon alu-alud lamang jo tuamata na martua di bata. Lihat bariho amang namalo. Langsung tinamang mga luhaluhon. Tua mataraja inang tasori para dato narong dihuto. Laos alu-alu damang matupang gonggo bini hutaw. Melihat badiho namalo namin. Asal dia dituturi Tuhan tamariti ang kahulong na siyak hula-hula mantaraja ng tasuripada. Hulaw na si Bagasa Daryon. Alanin yang godong namin ilong namin maralaman. Mula-mula ho cumar lamang. La sudut tidak matugod ng sopay. Mula de, dia mo hela namin. Isok kamu sudi. May naman god ng naupartusi. Ya. Hoy, hoy, hoy. Hoy. Hoy na to.
bebek ko godak sopay paema dohok godang dia di. Dang marsisi kuci ko dogoru sabi sabi mo juga kabaru tewang udah. Itu gabil ala oras. Jadi perhubas nami tanggalan suhu do rumput. Ngabe tang palabina. Olong. Oke. Paridana susu perlu penatawong ala roba kami tutu perboroni akatulango tulak sinagaon pandapatot songon panompa tuk suarong peterbet kami las marwan yang kahululay baik kemana horbarusi.
Jo. Buat tamu parhubas namin siya ni Adorang so ipasahat hasya ni ulon ni Dainangon. Pinasahat na tupay din yung suhud. Madjahon jujur ngulu at sa tasahat mo din. Pasama tupay din yung suhud. Madjahon jujur ngulu riwat singkat ni Dainangon. Jadi jahat kami mah jujur ngolu ni ina nami desi hombing opung trezia boru. Setabi gorang mah dioluan ani parsangapan nami diamu raja inang soripada. Terlubobi mah disude raja hula-hula nami. Ro disude naro nama koholongi hami. Sonari jahanonon nami mah jujur ngolu ni ina nami nong jumolo dia lapu hatta. Ya ina namion seorang Maimana 20 sia Agustus 1950 sia di Hutalobu, Desa Kentara, Kecamatan Laiparira. Marhamulian Maimana tu aman namion Ima M Sinaga tanggal 20 Desember 1984 jalan marhaga beyon ma ina namion tolu anak dohot sadaboru. Anak siakangan Henry Sinaga marhasohotoan tu boru nirajai boru sembiring sian namorambe jalan nunga di basa-basahon Tuhan dua boru ima maringanan nuaeng di namorambe anak si pedua dang marhasohota dope ima namargoar pre di Sinaga tanya kok kamu amang raja inang sorry pada asat ibu udah putar rokap maringanan mon di Medan. Anak si Patolu Doni Sinaga mangalak boru nirajai boru siregar sian juma si anak desa huta rakyat amang raja inang sori pada asatamnya kok kamu hamim maranak marboru maringanan mon di sidik kalang ya iboto nami margoar Meliana Sinaga marhamulian tu anak ni amang boru nami marga raja guguk siat 3 dolok maringanan mon di Bekasi di basa-basa Tuhan di ibotan namion tolu dak danak sada bawa 2 boru punguma sudah pinopar ni Dainang namurujung ngoluan anak parumain do hela dot pahopu 12 halak amang raja inang sori pada hurujumi hami dope nama saya memuas dope hami ya keragam di pasu-pasui las ima di peke dohami tuhamu akas saluhna asa anggiat di pudian nyarion di pasahat tuhani asa tubuan anak naso tubuan anak tubuan boru naso tubuan boru dapotar rokap naso dapotar rokap songoni majolot natar pahami jujur ngolun ina namion molondung adong pe utang manang siri dainang ditiki ngoluna rade dohami patu rautsa mau liate Hela nami pasahat jo tanggal suhud do rimpusu sekaligus do tanggal rukung tanggal suhud langsung aja itu suhud ya rimpusu jadi soni namarate tinahumwal na tiyo binay tu panuhatan bay namang godak siyo tiyo los padumu tu hasahatan nas pangarane na coba tinarapon
Paranya punta si tolopu si ama. Baru berhat mahami madapoton. Amanami itu kelar besar progres saluna. Pinoparnyo pung nami si tolopu si ama. Hami akan namar si holongan na si wagasal na sulagil ilu. Alani amang borhat kami madapoton na sida. Paborhat mahami do ining kami. Iya, para borhani dainango siya tonga-tongata ada di jauh hata ada ni hida na marhamaranggi sudere hida narapdo asu jumpulono mardo niroha ada sirang dagi alai molo marpos niroha ida di hata manang bohabe sude rohata molo rapita martanya tujuani dia itu hata do usia muna Alani dihida paparan no puta to kasinaga nalong di dairion nang di sidi kalangon. Sadama rohata manangyakon inatona sa satu labungna suaksoni nang di amanami do akay nakon na paparan na tujolonon ile de batama gajang ni umur do ipason. Jala mananape isakabiro na sida sa di batulu tu hatta. Kebetulan sehari abara di dikto. Hadir kami so penasihat di PTTSP iban dah hubungan. Ada molo PTTSPO sisa ada anak sisa ada boru. Jadi molo sisa ada anak sisa ada boru, sisa ada rumah. Di nauli do na kurang lebih be sadama to. Sekaligus muse kebetulan aku rombongan tim uli. Saya si maronya putra bebata tujuan manangana tasakabi dia letuata. Ada ni si dono nami tuhamu. Amang, soni nangaka salu naka paparata. Moro tuk songonipe naro tu hita pada ditiktion hijau nyato sa tonga-tongata uli maruhata pa berhaton jalan dos maruhata martanya tujuani asadapo akan nauli na bigat tujuan suaksoni manang di paparan ni damang na makabaluhon ni nangon sa dile tuhata ma gajang numur do akan ako musaluna manang api sa kabinasiya sila debata arani dono nami masuk kata ni na tua pilo-pilo na rugutin na tu pilo-pilo na zakat. Di sisi kiyodo ida dungun. Alay benon itu hatar tu arena nengro gabe jagar. Matutu. Ipati ko kujur mana tu dulu di tabial. Mana tu dia mangalaka kapapara muda mang. Saya di sini ada potana kapal Saudian. Matutu. Untuk saat masuk satu gotoyan di garas. Saya gajang mau murta salhurna. Ila tu hata inatau saat matu dulu di tu hata. Gabi mai dah jalan orang soras. Matutu. Bulu pe hurang sikop di rohama para sidoli. Ala tiki dengan baik. Pasikop di bawah rohama deh.
Saksi dohami ya para sidoli do ya nakopku sa luhod na do parumay. Huboto hami do napadok-dok sa hito di pigi-pigi taon naong nang lewati. Alay sabar do damang magudupi sa hiti. Diwek kodo cara dan upaya asal hatop boy malum sa hitni dainangon. Dibuat kodo secara medis, dibuat kodo secara ulat tradisi, alay itu harupan dok di Tuhani. Kita na berencana Tuhan do anggona betul Tuhan. Jadi manang nabo HP parsili belutian yang kuliah bejus ni roha, tapaluas may vana madapat Tuhan na di parsal ni roha. So kung ibanginan namin ang lupa. Jadi di adong ni papunguhami songon parbuin ni nulun tangan nami gagtini ilu manetek bulu pipuhan namu ipapunguhami diha kami akahanggim jalong di bagas las niro alani songon ima atas yak kami keluarga besar tugas sinaga PPTSB sudima na humaliang kilobuting pasang kami matumang buru nami. Jadi nang sound itu di amang udah nami di son noai kami noeng jongjong sian punguat PPTSB sektor 2 ima nang jumolo moding noaing denangon nakaning ngedokon babatua nunga tutu nunga dibekam upaya tiba pasiton ni inang udaon alai tuhat tado namar sakat diseruk nakan natinok pana saya tumibu ma tarapul rohamona amang udah nang songodi ka angkin nami nang iboto nami. Jadi sian PPTSB sektor 2 adong do di patupa punguat tai takas do di boto bapak udah do ketuan nang songoni tontong yang kinami Pak Artahe si Doni ku Arimajo ala do anggota punguan ni. Jadi tuk songoni penong na pinasaha ni punguat sektor 2 nasak kita doi nalatu hita doi lasma rohamuna majalo amang udadah nang songoni di angginami. Pasak ajo tu amang burut tamuse. Bulu tu ngadong do pena manabay. Siya buru amang buru. Adong do pena manabay. Parjolo hita mandok maulate tutuhan ta pardingga basay. Lasrohata mariai atau ditah boy hita pajumpang namar hamarangi namar hula-hula buru di ulaota partua ni dainang nataha holongi opu Gracia bu. Abang adong do kesan tersendiri hulala antara tuh. Secara jujur fisik odo biar baju pangdoto. Itu kan apa? Secara jujur. Ale di komunikasi kita saliling non jujur do mana itu ilukum. Elgani perhatianmu do holong ni roham namar pematu. Habi auda kita tahu. Secara buhi. Nari Selasa pukul 20 pagi rowe amtua abang tangyakon ng game dirujuk tu bina asih itu abang ate pamoto aku tak pola sahid na biasa do dirujuk karena keterbatasannya rumah sakit dairin narwaku olo abang aku tangyakon pen tapay may di grup tak alas situasi lebaran gudang angka kegiatan anong do dipikir aku di kemana yang lawa tu si narwaku tapi hari Kamis ngator berita di WA grup ta rimuli bintang ta nong jumulu di alat tua takang opu Gracia bu torguro tu sudah tim saya akan datang imalus di mudah ni sinagai abang saunari
Nunga saat kami di son rap sedo amang barita si ite. Muslim do na sida. Ale doho do nakit kami kebaktian di parmingguan on. Imetantana nasa mudar kita sujeta. Nahuro isiaba. Soko bagak ni jamita nakki. Sinodang ni Tuhanima, manodangi pikiran do ate-ate, sotung mandele. Di usia 65 tahun, memang songo pardo ni parpesalme sia bului 70 tahun umur ni songo. 5 tahun naik dope kurang nian molo sia ele-ele tu Tuhani. Iya ada ido molo perdagingon. Ale omma paddo ni Tuhan, omma na terbaik di perjuangan nabi 3 tahun nang ni alaman ni akang burgo opu Grecia burgo. Di perjuangan mi nunga selesai perlu jongoni do Kristus do hamuluan labanan hamatea. Atas subon nami mahami marhide nasi jaman di tangan nami hubang penguhami sian puparani pui tugas sinaga si tulupu si siama dohot boru bere ibe bere bain no partusi.
tuhahadoli si Raja Bonor. Panapol dihita si Raja Bonor. Jalon na ba? Iya. Nyomalapan tuhahadoli si Raja Ratus. Si Raja Ratus. Jalon mon. 8. Tanggalarukung. Tu. Panapol. Boru si Raja Bonor. Boru si Raja Bonor. Ini enak ini. Nyan. Yaduh, Uma. Pangalapa, boru di si Raja Ratus. Nah, leman aku burut ka. Olo. Tulatu sinagauruk. Jalo hamon, amang udah. Tulan, ini dia tulan nih. Ido. Tulan. Nga, boru ni. Oh, panaboli ni. Oh, dihita si Raja Bonor. Tiyo pon. Opuratus, inaki jabar panabol togi. Opuratus, ido. Si Hatautan. Hatautan. Jalo jo tu pudio. Iya. Nah, Barita Raja nyo. Barita Raja. Ido to. Daturung. Daturung. Nyan. Dia nak kening. Nyon. Oh, Iya. oke. Oke. Uboru ni si Raja Uruk mak. Ay gabi mana? Ay tanggal rukung ini nak tanggal lagi. Ah, dapat teman musik. Tuboru ni si Raja Uruk. Ha? Daung, boru ni si Hatautan. Ido, boru ni si Hatautan. Nyot tiyo pon. Nyan hala si Rade. Oh, ido, ay Jose si bere. Ha? Dituturi hodo kami naking barhite uning kami. Oh, jadi songonima dihamu hula-hula namin si Hoping. Tikyon saat madihamu mengaradi marajay. Namalo nami. Tinahumul na tiyo. Binayin tu panuhatan. Gabi. Bayan namang godak tiyo las padomu tuha sahatan. Baik panuwon-nuwon ni di haroro ni si matua nami si Obing. Do tulang rorobok nami si laban. Raja nami, polo boy pangiduan nami, langsung maboras pin. Ipasahan. Baru siap-siap.
mageser usong budak ita bona hasuton atasia ula-ula tolu lapis boleh tulang. Tolu lapis apa tulang? Tolu lapis, tolu bari. Oras. Hami ngaro benison doakan atulangmu mabuan eme na marludu laso makatahon. Asa marludu panggawean marludu maparhorasan di budian ni iboto namion. Doa Matutu. moras pir. Dino na matua do asa pir mapoki baul-baul pasalongan. Di budian ni baru namion dihamusa luna keluarga besar marga sinaga. Jomu-jomu madihamu dalan di akapar sarian. Matutu. Opartu siya mang baru. Gabi tulang, gabi. Kataibe. Kebetulan na borukon doh amang baru sinaga na matua masuk ke tempat pareo puta porsa sirmonggur narong di kapukaro sekitar. Laos di pengasar tikoma oti balga sian dos niroha opar di anggaran dasar dakalas niroha do di jut niroha sadado hami patu pahoni lumubima doh di naboru nami naung marujung ngolodo Gabi. abang boru nami opo gres. Gabi raja. Jadi nosong adido diho sinaga opo gres martang yang matuar mangihut di budian ni iboto namion asa dabot na di luar jumpang na sinanan di bugasan tonga-tonga di keluarga nama katahon di bere nami na tininggalon ni iboto nami adong dope naso dapat terrokap Ido tulang ido. di budian ni iboto namion saya dabot pak si roka mito di bere nami tuan bagi roka gabe roka saut roka marsi taudoloan Matutu tulang. paduahon tong dope tak kas di boto hame jalengon dope hame di parumain ni iboto namion doh di anak konna Ido tulang. saya si marohani Tuhan di budian ni iboto namion saya manatap hatuban ni anak manatap hatuban ni boru di tong-tongan ni keluarga ni boru nami doh bere nami ido anggota yang kami di bagasan tikon di pasar matuon ni iboto namion dalam mamang jadi sama ni majo hata siya kita bati dulu tapasa majo titulang tate pasat tayo mati tulang kami silaban Songot pihata tunggu raja nagudari. Nungat takas. Di bolo eme na meludu nunga sahak be. Nunga tulang Nauli hata naringgani nunga di sahak di pasahak nakahaduli narong di sidik kalangompe. Jadi taringot tu ulos sakuti ina mate. Ido tulang kapaso-paso mo. Idok rohan yan. Kami penga di sitempa bisa nonak kaning do akababauda inang udah. Asa totong masih tiro-tiro kita babara dak kagira asa saha naudi tu kalentaon tu kai mototon bolo taringot tulus sakut na ulas sakut na pinatupan nami di dok rohanami nyan totong do di boto hami meng nabiga tubuni
naburu namion. Oh, lo tulak. Ba Imajo parjolo tulak. Jolo sikok manong sakop manong ulo sakot tila uta beban. Ah. Uta beban no. Jadi jolo sahak mi ate ang kamang korone. Oh, lo. Jadi sudah mah ulala tugu di naburo dapat tambah sudah. Parjo tormaju mahu jolo. Gabe. Ano bisa lima kata mau pungarong dapat di budi namu se? Apa? Oke. Oh, hal tu akan natulak tay, siuk natulak tay. Ido. Udu di matulang, mundur hita. Tete jawang bro. Nah, balik mo jawang kalay. Balik mo jawang. Mundur ma, mundur. Mula tete. Jadi, songi mamang baru. Gabe tu lah. Diha sasaha ni ulos sakot na boy tarpatu bahami. So ko perhitian ni tangyang nami. Diha muna sa luhuna na marhamarangki abang baru nami marga sinaga. Jalan di tangyang pangiruan nami petutuhani. Ang giatnya dipudian ni naboron. Dapat maka sakot maka hagabion. Sakot ng parhorasan. Sakot manang hadumau tutik-tik ro dipudian ni naboron. Matutu. Karena mo bima di lain nami na somar hasohotan dobe ang giat matong tangi Tuhan tay tutik-tik ro di batu Tuhan ta masih roka ni tondina roka nauli naolo roka gabe roka situ anak situ boru tutik-tiki areng ro Matutu. si di lain nami be di na somarura karbulung dobe tangi matong Tuhan tay di batu-batu hatta ma ang giat tujulano di pudian ni na boru namion situ anak situ boru ma iboto nami lain nami tutik-tiki areng nengro Matutu. nami ma asa balitang ma bagabe tubudak ko si taruan di pudian ni namporu namion dapat ma hagabion dapat ma hadumaon bolo totong hamu akan namar-hamarangi basi pauloluan Matutu. Adong lu sada sejarah catatot dihami dan lumui ma dihami ula-ulana. Donok kumaon iku babaw ku do raja na rin kadir raja na uli. Moloy mo tokon ditinggal ono do sude ulaw humopo Tuhan na marminggu. Tumikos mahuliat tuho ito na basa masigare mu unang suda di marminggu. Dilapatan na parminggu na utu sa to ibo tokon. Di na parpudiok kuberi di mana martuko-tuko matugari sana. Ay sa dauria do ami aga bebedua. Alari wer bahi ibo tokon. Ujalan ibo tokon ba tolak dapat itu tolak. Jadi imahata parpudi siaka ibo tokon tua harus sendiri. Jadi dapola gajang berono nami anu ngasakot bi ulos sakot. Barita nauli barita gabe anggia ma hata do singoton hata do parsiboran tangiang do pangidon hata do debata na postor wanami sesudah hula-hula muna tangiang nami salukna sadatang yang nami sadalo tangan nami tu amat tapar de gabes nasi dua rokam hatoma di data paborak tu itok kuna burjon sana bota rokam ma bere nami na burjon Matutu. baru nami postor nami to molo marhapor siap kono tu amat tari bata par de gabasai adong duatan dituatan karturati angga adong kabar samunda sabati jarum marap prima parimo tuba nada mau itu tuba boru di joloni iakan na barita naudi na pinasak nami dumoting imasi maju moda posram dapat modela desong lima atas yang kami tampak na muse laina basa hitaro na patupahonon hitaro na mapel sadado ito manong manowo adong pwede lalapat tuling ni hami sa lengot tuho di napo di bakken ni motok kono ta baru-baru main masih bolu sama ita asara po tak pasu-pasu na gudang pasu-pasu na ka nama kaulong itaray like kuda burju desong sija jarang karada sarang karang rumah tangga pinasakma sakma Iya, langsung mah Raja Bolon. Iya. Ido. Sian hami nomor pariban abang. Di tanah berperiban doa kameta doa kana sa Jakarta doa kaya anak kota sa luhuna. Dison di papunguhami sian hida kana berperiban doa kana kota meta. Unang dibereko abang nilena
Alay odo pe nabuy terpabunghami sian hida kadamar pariban ang do akan kaya kota. Songon hatani nama jual dohonokku di hida kadamar pariban. Asa emes tabetua menna perselinggoman di Siboro. Debataro siliot tua luhut nama hida di Parorot. Matutu. Asa hatahonokku matutu songon na pinapungunami sian hida namar pariban. Asa titing na tinopa hodong les ni rumah. Otik sosadia nau pasat tami saya gurang ma pinasuna. Jadi Matutu. dihamuna permusik nami asal pasat tami sian hami akan berpariban akamen nami bab maju nahol partusi. Baik, pada nami. Rohamu pariban aka inok. Lean dihuti parumete udah. Parumete makuti. Baik. Ya, mar. Makaliang. Horas. Ate yang boro deh. Ido. Tasyo ka siboron nami. Opak men naulus. Ido. Ope mesti returok kita. Gabe. Biasa tanda. Jadi na perjulu. Pas agama mau tutubu ni lain namion. Bere nami. Bawa. Bawa. Salah maju. Iya maju. Olak kamu maju. Oke. Baru Jadi las ihut mau se pas agama matu ibotona tu baru nilekon. Mas kamu dok lai anok ko. Oh si anak. Si anak. Pete maju. Dua dope. Baik lekang. Peuser tutup. Las ihut ma inaroha lekom marhang kido. Oh. Do serohat tamanang natu pahopo anak matabain. Pahopu maparsanggumat tulang sada baru. Boy itu pahopo Iya. siya kangan ate. Siya Iya. anak ate. Iya. Monang-monang masih kami marga silaban. Apehon. Mau lihat tulang.
Hodo bolong amar ulah shopping dok sini agak. Jadi sama ni manggoro. Sabe, Pasal selang. pertikian. Boloro raja ni hula-hula pasato nakapas-pas. Ikorodo hami ilik marsoba tu ado pamuna karaja bulu. Adong didok nama tu 10 jari-jari pas 10 sadao si majujuk. Raja nami dak sudah inna pudung nang peso sakok jadi palia. Dak sudah ada do nang pe si benon nami naso sadia. Roma hami dinalao manoba-noba hamu akaraja bulu asa saha akka paso-paso bunai. Ay dong ani hamu, diba? Sobar aja, hula-hula tay, tulak tay. Sioping, ima, songon, iur, tadosan, bokamuson. Itu. Langsung mak, leh, bokamuson. Jalhamu partai. Langsung mak, uson, ula-ula nami. Langsung.
Jalo. Soba tu tulang robot. Silaban. Soba, baru tuh punguan. Borsak. Oh, pariban. Pariban nami. Pariban. Iya. Tupungu borsak. Nadi kapkaron. Biasa borsak. Tupunguan Sinoba. Guru Sinoba, iya. Borsak kapukarona, jalhamna. Iya. Ot hihon ni doton hata do singoton Raja Bulun. Di somma Raja Bulun pato paun nami songon na si buka hobong ima songon na pinukan ni burumi akara jaladong do dito naon tuak kaberemi ikopasahaton na do tuak ka raja ni hula-hula na. So bahamo tulang tay natulangi ido siuk. Jadi ya tersono nena kawang baru. Gabit lang. Asahum si kopi hami perpungan nami. Tinahuin ng walpio binati panuhatan. Padamak masih tiyo-tiyo las paduma nak tuha sahatan na. Baik pada nami. Sada dua tolu. Horas. Libong. Upasatami mapartikyan o tuhamu. Akatulang nabasa. Oras makatulang. Langsung matulang kadoki. Akan nanihuti nila tulang daw. Langsung mana tulang dah. Nanihuti ni akan natulangi. Akatado langsung mah.
Boydo dua baris. Son na tulang, mag-geser kamu son, nyolong bardo. Oras. Pertikianon asa hubwa kami do akai natta soribada laos di buan nasida huti nasida imam marhitun boras siribur-ribur boras pir boras rumah toddi alanido di haroronami hata horonami majo di haroronami rajani amang boru gabe tulang ima songon di huti ini akan natulangmu ima namarhitun dibuat hami boras pir dohono masongon na do ni nama tua asa pirin na poki bahul pacalongan pir mato dimuna saluna raja ni amang boronami luju manang dalan ni pangomoan mato tu song nang akai nata soripada molotunga dong nakining mabuan ima menaulo marludu anggia madihamu akaraja ni amang boronami asa marludu ma panggabean parhorasan di saluna di hamu tarlumoi ma di binopar ni na boronami tuari arena nangro sian pamubus pargalibong hami suang ini yang siapunguan libong nani huton ni amang boronami opugeresion alani amang boru gabi telah tuk songoni pe hami di haroronami yang siapunguan amang boru dang madokon siadon ni pungatai asaro hami tu partikianon alai amang boru namiono pugeresiaon nunga tung leleng di payutu tibana jala di masa ditiki ngolu ni naboru nami iboto nami naburjudo mangihuton punguan ni libongi jala saido tu hami bapa inong inna do tu hami libong dohot tanyaran alani amang boru molo tumpe bulon na pola gabe si pujion me dang gabe si hataon rajani amang boru ima anggara dasar ni pungotai ulima rohani amang boru nami macaloi anggia makorhon pasu-pasui jala makorhon akagabe nani ulai dohot sinu repinahan tua kapinoparmu manang ahape di ula amang boru songsongoni nang kapoparmon poparamos saluhna gabe makorho matong pasu-pasu tu ari nanangro asa ako nomor hal dulu nomor robian oti sisodia agar dasar di pungani horas marajana ang boru nama jalo masa bendahara ma tulang muna amang siya margalibong pasahaton dinaro jojo muna tuhami hula-hula na marhamaranggi marhitehon nang ijo Tuhan boru nami otulabung na disialani aliamang napasahaton ulos kami molo uloson muradoon holom na mga pehod hami iyang ko pasu-pasu tuhan musude marga sinaga debatado na mga pehod sa itu na tulang disialani amang tung songot dia pe ulos na pasatami uli maro kamu dar bobi amang boru dasi pangsalmatu manang boru Gia tong di raja ni amang boru nami do paparana asagabe anak boru na terbarita itu jolan narion jala torop akapinoparna tujulan narion matutu dia kana sebar kasotan so metong tujulan narion dia kana so adong dope dililiti adorna asanggia matongi marura totoru marbulung matu gijang merdaka meto hapirang merdaka matu siamun alani raja ni amang boru pasaton nami maparhitian ni pasu-pasui ima marhite ulus nagajangi didok rohanami raja nemang boru pasaton nami mai naparjolo ima tu peparan ni amang boru kon sudi masuk tolu boru tolu anak sada boru ate merbet naing apenon nami ma ulos nagajang ulos itoro rapu marhite ulos onotong dapat akan ni pinarsita ni pahupun namion bay namang godang naho bartusi
Usot togu ma, natulang. Ido. Oras. Pahopu nami ma, pahopu panggoari ni nyon berenamion si Gris. Laos rak maido rohanami tu pahopu boru persanggoma mada. Olo persanggoma ma idia bere. Pahopu nami persanggoma me tu pahopu anak, persanggoma ma tu pahopu boru. Alani namalo nami. Ala nang eponon nami ma uloson pangalapa pasu-pasu mon marhite sian akatulang na opung na bae namang godang na obartusi togu sa Oras. Suaka amang boru nami nama ramaranggi hamuna adong depe baen ini ya serana le edo nga adong depe amang boru Arong lepe amang baru ngabe jadi makatama hita amang baru yamu akan namar tidur amang baru kupo Grecia song-songoni nang kai boto nak kana baru kuate song-songoni nang kabere na pehamuna Allah jadi dison romahami akapungmu akatulangmu naing pasahaton ima ulus nagajang ulus toro rabu marhiteo notongan agyama sahat akatangiang ta martangiang mahamu ditongan ibagas muna martangiang pehami ditongan ibagas nami asa dipudian ni iboru nami iboto nami tujulan narion dos akarohamuna namar hamarangi dos rohamuna akka namar tulangiate namar hula-hula boru asa dapo masongon nedok ni nama tua ulo si bagat dingin na didulok ni pangiriang Horas mahamuak kana maramarangi marhula buru marsi pay ringiringan bae na manggodang na hopartusi asay pasatami bae padele Bae na pehon, las togu ma. Bae namang namasing kami. Iya, togu. Iro. Oras. Ulos nagajang, ulos itoro rapu. Marhite na toro pinopar. Manang sidia, idokon sinagaon manang didia adong torok do jadi lam tujulan narion lam gurang do pe bar kasinaga nang sirado tomu asa marhiteon lam maloha muna lam sabar hamu lau mangaradoti akka hamuna maramarangi tujulan nyari jadi mertuk songoni pe ulus nanaing sipasaton nami can hami tulang margalibong ulima rohamuna bana manggodang naubar tusi
amang bor kamma tulunai amang bor mama sadama persanggoman sian tubuni dainangon Soma ho. maju ho maju amana ipaima baru boru sada ido sama kami ulus nagajangon apa ho kau muda nami masing-masing tungan no pejala kami naungi may jadi tungoti peon say marguna maon bainon ni Tuhan ni molihat jadi hamak kabur langsung majalah kok kamu ido ala sopi kaburun gabe ma age gabe mai lama penipiri alo Ido. Asa des tangam itu paribambi. Oh. Ama, buama rohana paribanda dah. Oh benar. Akabur ni tulang non nih. Oke. Ngabe tulang, ngabe kapariban. Iya. Rodo hami manu-manu paham wakaraja belum. Dak sudah ina pudung nampe sosakok jadi paliu. Dak sudah ada dohum nampe si bainon nami naso sadia. Ikorodo hami manu-manu pahamu. Asa saha kapas-pasi akaraja belum. Abang pada nami, baik. Godak sobai. Apa bagak perbaris tara? Borhati tak? Uduk majalah pasu-pasu isian aku pungta tulang tak kaburunan bere nami bere partikian masih panganon lumarahita langsung ni madia guna tujuan juta nami tulang dah semang ada dia
akalay uson. So kasihan di ulot ta sadaryo. Tutulang nami pambungkus. Imaulu. Baik, kamu doho boru. Bere, ibe bere. Nyom matulah. Idi aka mangudaki. Aka mangudaki jalo hangon. Jalo bu. Aidang mungkin katulang hula-hula tempat jalo. Manangi au mamaniop. Idi aka borui hela. Ido. Pasahatod dito na ho borumido. Ikod dapat tonom mudo. Ima aka bapaki inna borumi tupaho pumi. Daw siol ma pasahaton ni aka baho pumi. Tulaku. Burhatamu sudi. Marsopa. Oh, lo belum bisa gacak na dua pe. Oh, tangi ako beremi. Hubotan ya mang boru. Oh, lo. Siap-siap pa mo kaboru at mangurupi dong asahutata. Alamar si panganon no maita. Gora matulah. Ido. Hatane nama tuai do nama dok ni tahoy na mual tiyo binatu panuhatan. Bedamang masih tiyo laos padong ma tu hasahatan. Baik pandan. Horas. Salmane. Sudah orang tak bautan. Jadi sorot tulang. Oh, doga. Oh, Jod pikat tanganan. oleh ada Sa bagiamu. Hula-hula nami tulang nami bona tulang bona niar hula-hula na marang-marang kira hula-hula persian nang amat taraja na tasir bare na liat na lolo ibaga satikkan kalau tuk songon ibe tu pani si panganon nabu patu pahami na law parso leonota asa si titi masih gopa golong-golong pangarukna oti sesaria beno patu pahami amat tadi bata manggohi tu godam nama pinasuna Mbak Tutu. Sai pado guro hati areje susu hati oro pito otagami ariba daraki
Adong saramu altur sayurini Sopuro di siwasni Ay marang pohajar putni sahitni Nama lulut na di si Bege majau-jau nai Say jaro unang tulak kamsi Sopora martuar buali Porse adihona mai Ay manap tu dia mabar muali Tenggado pakorhonai Sumur do tumpal si jaloni Naro manahui siani Oloi majau-jau nai Dului mabual nauli Opora bertuhar muali Porse adihona mai Adong saramu altu sayulini Sopuro di siwasni Ay manang pohajar putni saitni Sama luluhut na di si Oloi majau-jau nai Lului mabual na uli Sopora bertuar muali Porse adihona mai Ay hangolu andogo arni Nadapot di Jesus doi Udar nada argani usehoni Humokot pardosa doi Oloi majau-jau nai Lului mabual nauli Sopora bertuar muali Porse adihona mai Sopora bertuar muali Porse adihona mai Horas